Assalamualaikum Pak, ketemu lagi dengan saya Perawat Silvi dari Harrison Sarawak. Nah, kemarin kan kita sudah melakukan tindakan keperawatan. Sekarang kita akan melakukan tindakan keperawatan lagi, yaitu batuk efektif Pak. Sebelumnya Bapak udah tahu batuk efektif itu apa? Belum. Baik Pak, batuk efektif itu jadi untuk mengeluarkan sekret atau riak yang ada di tenggorokan. Jadi biar nanti jalan nafasnya itu kembali normal dan Bapak bisa bernafas dengan normal kembali, tidak sesak. Batuk efektif ini dilakukan ketika Bapak merasa di tenggorokan Bapak sudah terlalu banyak sekret atau riak. Nanti Bapak bisa melakukan tindakan ini. Lebih baik dilakukannya ketika pagi hari Pak. Jadi nanti tata caranya yaitu Bapak tinggal tarik nafas dalam, nanti ditahan selama 3 detik, habis itu dibatukan seperti itu Pak. Nanti biar saya contohkan terlebih dahulu, Bapak bisa mengikutinya kemudian ya Pak. Jadi seperti ini Pak, tarik nafas, nanti sudah ditahan di sini, langsung dibatukin gitu, nanti sekretnya akan keluar seperti itu. Baik, Bapak mau coba sendiri? Silakan Pak. Tarik nafas, tahan selama 3 detik, 1, 2, 3, batukan Pak. Nah seperti itu Pak. Nah nanti Bapak bisa melakukan tindakan ini di pagi hari ya Pak, lebih efektifnya. Apa ada yang ingin ditanyakan lagi Pak? Tidak ada. Baik, kalau begitu saya sudah selesai melakukan tindakannya. Terima kasih atas kerjasamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.